we can consider the fulong ke la so ang long ta himpi ke ong nai la pen most eco-friendly place no like tik segona thing beside la se nampak lang kon po ekdom evergreen hills ekdom la so ang long sitting ding pic la alge segona thing pia not only simple kapre ka thing pia rong to but sigun sigong sigun ko te tum gado beta chini lo ador ke ong naya thing pi guys, see the difference. La puke thengpi thengprang do lo, la pengke puke ilitum town na lo. Building hare do lo. La si ilitum kaphere meme ang ring ke lalo non labang so a thengpi non clear silo. Tame maybe 10-20 years la so ang long ta hemkim thipote itum ko sono. So nasi itum lahi hui kecirok tok ta kenang sot nasi la thingpi thengprang ma ge ching honai akenang sot lahi hui non ke dutang anglong long thingpi gido anbang ke itum jerai kompo bisi itum iling che thelo na nasi kapre ka dim tame la non bang ke dutang lo tame non ke dutang thingpi anbang ke itum ke jerai komi phale bodi na okay Totante kapek lang may mucho ako napak lang lipo deh. Lasi ilitum eco-friendly bag ni cinghon bag ni thengpi thengprang cinghon bag ni ilitum kaddo kabeda chichini lo thengpi thengprang ing ar piglo puda ilitum along di fulong tame prang ke anset phang ok are non bang ke phang ok jumpik la ke iltum katu kabeta chini lo thengpi nang jumbo ma joini itum thengpi thumbo ma joini si la sona environment nang jiplang de lo la si ilitum la thengpi thengprang ke ching honta kenang sot si eco friendly ke tuta kenang sot jipo jipitum la si mlaya hin ta ma thapon bo mang ilitum la kuson si la thengpi thengprang la hai hui ka cherai komi ma hai hui ta ya tan pon bom na kuson si ning cepat seseroi pen tum new generation itum youth atum new generation tum lahai huita kecerok to